Alis na kayo dyan. Dismount sila. Sige. Dismount kayo. Dismount na ako. Where's the crown? Hindi ko mahanap crown. Nasa crown. Sa choke. Nasa harapan. Nasa choke. 2, 1 sa choke. Big. Easy lang ha. Pwede kayo mag-walk in. Defensive sa front. Ako nabubugbog ako ya. Walk in kayo. Pasukin nyo to. Wala nang damage yan. Walk in nyo lang. Catch nyo. 10 seconds engage ako. West side ha. Papasok sila ng choke ulit. West side Na one hit. West side. Ready on me. In 3, and 2, and 1. Fucking big. Come on. Bakit dun yung talong ko? Mali. Defensive. Sustain sa front. Saan ang healer natin? Wala daw. Sustain. Kambakabit. Pasok sa choke tayo. Pasok sa choke. Yung large chest na loot na. Sino lumog? Ubus na. Wala. Yung ano Okay. Wala ko na. Baga. Pasok sa choke. Bake natin sila. Titiis tayo ng isang engage. Tapos counter tayo agad. Ready. Hindi. Sila nag-antay rin sila. Relax lang. Ayun na. Looking ah. Walk in, ready your defensives. Walk in, ready your defensives. Hindi lang, bro nyo. QWs lang. Defensive sa front, defensive. Okay, counter, ready. In 3, and 2, and 1. On me. Lahat. What the fuck, Makens? Sige. Bro nyo lang. Keep rolling. Nilabasan ako. Puta baliktad, Koro. May engage sila. Spread a bit. Spread. Okay. Sa crown ha. Tingin sa crown. Eyes on the crown. In 3, and 2, and 1. On me. Big. Paglalaan yung Makens ka. Papasikat sa allies. Dalawang beses na ako nilabasan. Nice gun ka lang niya. Nabubugbog ako, Brown. Ayun na, tabi ka sa akin. Nalunod kita. Thank you. Voyagers, sayang.